Gallen ni dreulio'r raglen gyfan yn restru'r Cymru enwog sydd wedi dod i astudio yn Rhyddychen. Felly, beth am ganolbwyntio am y tro ar rai o'r enwau ddath fan hyn i Coleg yr Iesu, gan gychwyn gyda'r naturiaethwr a'r ieithydd enwog Edward Llwyd. Wedyn mae DJ Williams, da chi, un o sylfaenwyr Plaid Cymru. Mae T.E. Lawrence o Dremadog, ddath yn enwog nes law fel Lawrence o Arabia. Wedyn mae Vivian Jenkins, da chi, oedd yn chwaraewr rygbi ryngwladol cyn dod yn newyddiadurwr o fri, ac i goroni'r cyfan mae Gwyneth Glyn. Na chi Seren, a gan bod ni'n sôn am Seren. Beth yw Seren? Wel, rhaglen sy'n cefnogi rhyw 2,000 o ddisgyblion disgleiriaf Cymru. Maen nhw'n cael eu cefnogi ar ôl i tygau nhw, fy mewn i blwyddyn 12 ar sail i canlyniadau gwych nhw. Fan hyn mae'r 75 disgybl o Gymru o'r Rhwydwaith Seren yn cael wythnos o addysg fan hyn yn Rhyddychen. Ond mae sawl un o'r disgyblion sydd fan hyn hefyd wedi bod draw yn Yale dros yr haf. Nes i mynd gyda grŵp o pobl o Cymru i America a'i brifysgol Yale. O'n i yna am pythefnos. Cwrs tebyg i'r un yma, ond yn tipyn bach yn fwy. Yn dilyn canlyniadau tygau, gafon ni llythyr yn gwahodd ni fod yn rhan o'r rhwydwaith. Yn aml iawn, mae'r syniad o ymgeisio enghraifft Rhyddychen neu treu rhywbeth newydd, mae'n rhy ofnus a ti'n gwybod sut mae'n neud o. So mae'n neis cael fatha rhyw stepping stone math o beth i helpu chdi fod yna rhyw gefnogaeth. Nôl y mis Medi, oedd dim syniad gen i pa bwnc o'n i'n wneud, sut yn y byd oedd y broses prifysgol yn gweithio. A nawr, dwi jyst yn teimlo gymaint o hyder ac yn barod ar gyfer cam nesaf bywyd. Pan nes i glywed am Rhwydwaith Seren, oedd o'n swnio wych i fi, gyda fatha, o waw, mae yna gyfle i gael mwy o help efo trio mynd i'r llefydd fel hyn. Ond o'n i byth yn disgwyl cael lle ar ysgol ha fel hyn, so mae wedi bod yn wych. A pryd ti'n dod mewn i'r capel er enghraifft, a gweld y prydferthwch, gweld yr atgofion hefyd o gytre. Ti'n siwr naws sydd i Coleg yr Iesu? Ie, mae'n anhygoel, really, cos mae'n teimlo fel rhan bach o Gymru yn Rhyddychen. Loes, i ti ma yn ystod wyliau haf i helpu, pam ti wedi dod nôl yma? Wel, i ddweud y gwir, dwi'n teimlo bod yn bwysig bod rhywun fatha fi'n dod yma i helpu myfyrwyr chweched dosbarth i fath o sylweddoli beth ydy reality Rhyddychen a sut mae myfyrwyr yma go iawn, achos mae lot o bobl efo rhyw syniad o sut fath o le ydi o, ac o'n i fel na'n hyn, dydy pawb ddim yn foneddigion. A ia, mae yna gymaint o ddiwylliannau gwahanol yma, a mae pob jyst yn cymysgu, a dwi'n meddwl mae hynna yn rhywbeth dydy pobl ddim yn feddwl pan maen nhw'n clywed y gair Rhyddychen. Gelon ni trip i fynd i'r ymweld, sef amgueddfa. Ond hefyd, jyst cael profiad o bwyta yn fel yr hôl. Mae'n mor gwahanol a mor authentic o Rhyddychen. A ie, mae'n gwych, i fod yn onest. Da ni'n cael aros yn stafelloedd sa'r students fel arfer ynddyn nhw, sy'n rili gadael ni gael profiad o sut tai fod yma, a da ni'n bita yn yr halls, maen nhw'n bita yn nhw, a da chi jyst rili'n cael teimlad am y lle fel sai yma, os da chi yma go iawn. Dwi wedi cyfarfod â llawer o bobl wsos yma, so ni byth wedi cyfarfod fel arall. Dwi wedi gwneud ffrindiau gwych. Da ni o cefndiroedd hollol gwahanol, mae'r ysgolion da ni'n dod o'n hollol wahanol, ond da ni gyd yn yr un sefyllfa ac gyda'r potensial i gyrraedd yr prifysgolion gorau. Wel, o'n i'n lwcus iawn, mae Heno yn wrthi ni broses aplaio i brifysgolion, a ni'n lwcus iawn achos oedd Seren yn ei ddyddiau cynnar, a fi oedd y blwyddyn cyntaf bron i ddechrau'r broses Seren. So, nes gael lot o gefnogaeth fo'r cyfweliadau, nes gael lot o gefnogaeth fo'r arholiad o'n i angen sefyll, a hefyd yr orchos da chi'n gael mewn ar ddiwedd y dydd, yr ymgais yn bwysig. A da chi'n gael lot o brofiadau o'r broses ymgeisio hefyd. Felly, swn i'n deud i bawb sy'n meddwl am ymgeisio, mae'n 100% ewch amdani, sy'n byd yn dawch chi nôl.